Есышықәса миллионла ауааԥсыра имҳәаду чымазара рыхьуеит. Уи иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵуа рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Убри инамаданы ауп адунеи зегьы аҿы 1982 шықәса инаркны аимҳәаду аҿагылара жәларбжьаратәи амш азгәаҭара заларгалаз. Адунеи зегьы аҿы еиԥш Аԥсынгьы имаҷым аимҳәаду зцәа иалоу ауааԥсыра. Ари ачымазара ахҽразы ареспублика адиспансер аҿы иахьатәи аамҭазы ахәышәтәра иахысуеит 25-ҩык апациентцәа. Ачымазцәа априемный покои аҟынтәи иааиуа зегьы направление рыманы абраҵәҟьа иааиуеит арентген кабинет ашәаҿы. Ара ианааилак аочередь нас изгәарҭоит, нас рочередь ааизар, звонок ҟаҵаны алаборант дааиуеит, ашә аалыртуеит, ирымылхуеит рнаправление, иҭалаҩуеит, нас дрыԥхьоит аснимок аҵарахь. Аҭыхымҭа аныҟарҵалак ашьҭахь аимҳәаду зцәа иалоу ауааԥсыра адиагностикатә ҟәшаҿы агәаҭарақәа ирхысуеит. Араҟа иҟоуп хә-ҟәшак, ачымазара ӷәӷәала изхызго, еиҳа имарианы изхызго рыҟәша. Иҟоуп иара убас MDR ҳәа ззырҳәо ачымазаҩ ахәшәқәа инаало, инымаало ахьеилыркаауа. Ҳхалеит аҩбатәи аихагылахь. Абыржәы ҳааит арезистентная форма туберкулёза ахьоу отделениаҿы. Ара ауаа ирҟанаҵом, заразные больные лежат в этом отделении. Ара секторизациагьы ауп, амедработникцәа агәҭаны итәоуп отделениаҿы, наҟгьы арахьгьы ашәқәа рыла иаркуп. Арахь резистентная форма змоу, нас плюс ҳәа изышьҭоу, БК плюс, арахьтәи аган ишьҭоуп, наҟтәи аган БК минус ишьҭоуп ачымазцәа. Ну, арахь ус уҩналар ҟалаӡом. Араҟа ахәышәтәра иахысуеит ҩышықәса инарзынаԥшуа ачымазара зцәа иалоу ауааԥсыра. Иҟоуп иара убас аҟәша раԥхьаӡа акәны ачымазара здырбалаз ауаа ахьырхәышәтәуа. Ҳара уажәы ҳаҟоуп ахԥатәи аихагылаҿы. Арахь ииаргоит апациентцәа адиагностикатә аҟәшаҿы игәарҭаз. Абарҭ ижәбо апалатақәа рҿы раԥхьаӡа акәны ачымазара зыхьыз рҽырхәышәтәуеит. Аԥшьбатәи аихагылаҿы ахәышәтәра иахысуеит аимҳәаду зыхьуа, аха убри аан даҽаӡәы измырхьуа. Уажәы араҟа ааҩык шьҭоуп. Аимҳәаду ари инфекциа чмазароуп, еиҳаракгьы иара аха знаҭо арԥҳақәа роуп. Убри инаҷыданы абаҩқәа, ауаҩы ицәеижь, илақәа, инервтә система. Аимҳәаду ауаҩы ихьыр ҟалоит ҳауала, данеимҳәо, данеимсо, аԥсшәа еибыҳәараан, ари ачымазара змоу иикыз амаҭәақәа рҟынтә ииасыр алшоит. Иҳәатәуп абактериақәа аҳауаҿы 3-мз рыҩныҵҟа ишыҟоу. Убри аҟнытә асаба зыҩноу ахыбрақәа аинфекциа аларҵәара иахыҵхырҭоуп. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны иааизакны 77-ҩык инареиҳаны рцәа иалоуп аимҳәа чымазара. Аимҳәаду аҿагыларазы ареспублика адиспансер аиҳабы Џьумбер Гәаԥиа иажәақәа рыла, ачымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷхеит. Апандемиа ҳаман, уаагьы нас имаҷымкәан ишьҭан. Убри аганахьала исҳәарц исҭаху, убри иаҳа измаҷхаз ҳәа са сгәаанагаралоуп. Абри зхьыз, убри ахәшәқәа нас ирыдыркылоз, убри арԥҳа чымазарагьы нас иахәоит иара. Убри аганахьала ус акәу здырам, аха нас имаҷхеит. Иахьатәи амшала имаҷуп атуберкулиоз зыхьуа. Ҳарҭ нас иҳамоуп араион цыԥхьаӡа амбулатортә пунктқәа. Убра нас дасу дахьынхо, изааигәара иаҟақәоу апунктқәа рҿы, убри нас ара данеилгалак, ари активн первая нас фаза ҳзышьҭоу, ианеилгалак, нас убрахь идәықәҳҵоит араионқәа рахь, ахәшәқәа дәықәҳҵоит, аграфикқәа ҳамоуп, аврач дыргоит, амедсестра дыргоит, ахәшәқәа ргоит, убра нас априом ҟарҵоит, ижәхьоу гәарҭоит, нас ишинаало гәарҭоит, нас акы иԥсахтәызар, егьизар убра ирыԥсахуеит убас. Адиспансер аҿы иҟоуп иара убас ахәыҷтәы ҟәшагьы, аха араҟа иахьазы аӡәгьы дышьҭаӡам. Астатистикала ҳахәаԥшуазар, еиҳа ари ачымазара зыхьуа ахацәа 40 инаркны 60 шықәса зхыҵуа роуп. Аҳәса рахьтә аӡәык-ҩыџьак роуп изыхьуа. 116 человек в 14-м году, 108, это самые большие цифры, говорю, в 2015-м 118 излечились, ну, вылечились, так скажем, да, вот. Потом цифры, конечно, уменьшаются, уменьшаются ещё из-за того, что уменьшается количество больных выявленных, да, вот. И в 2022 году цифра у нас вылеченных было 60, но и количество больных у нас лечилось гораздо меньше. Выявляются и записываются. У нас есть специальные журналы, где мы записываем все контакты, телефоны больного. И потом все эти контакты мы вызываем по телефону, чтобы они обследовались. Самые близкие родственники, соседи, которые были в контакте. Этим всем мы занимаемся. И мы очень хотим, чтобы этим занималась ещё и санэпидслужба. Вот, активно выявляла контакты, чтобы выезжала непосредственно в очаги заражения. Вот это у нас слабое место, потому что у нас слабое место вообще это транспорт на местах, то есть активное выявление больных. Абар уажәшьҭа хәышықәса ҵуеит Аимҳәаду аҿагыларазы ареспублика адиспансер еиҭашьақәыргылоижьҭеи. Иахәҭоу ахәшәқәа зегьы рыла еиқәнаршәоит ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра. Араҟа аҽыхәышәтәра иахысуа ачымазцәа зегьы рыхәшәтәра хәыда-ԥсадоуп, аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵоуп, ҽнак хынтә акрырҿарҵоит. Абарҭқәа инарҷыданы ихымԥадатәиу араҟа алабораториа ҟәшагьы еиԥырҟьаӡакәа аус ауеит. Амазокқәа подготавливают, абри амикроскоп аҟны ҳаврачцәа, алаборантцәа аахәаԥшны, нас иарбан еихагылоу, дахьдәықәҵатәу, нас абри аҩбатәи аихагылахьоума, ахԥатәи иахьоума, палочка Коха ҳәа изышьҭоу, абри ажәҩан ԥшшәахәы ааннаҟәоит, ианахәаԥшуа. Уи иаанаго атуберкулиоз ачымазаҩ знализ азҭаз ицәа иалоуп. Иахьатәи аамҭазын ашьа злаҟаҳҵо биохимиатә анализқәа анализатор аус ауӡом. Убри анамҟны идәықәаҳҵоит, ашьа дәықәаҳҵоит егьырҭ алабораториа ахь. Убри даараӡа ҳус хәыҷык иааннакылоит. Хәажәкырамза 24 рзы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭоит Аимҳәаду жәларбжьаратәи аҿагылара амш. Уи инамаданы, Аимҳәаду аҿагыларазы ареспублика адиспансер аҿы аконференциа мҩаԥысит. Уи аҟны адиспансер аусзуҩцәа шықәсыктәи русура аихшьаала ҟарҵеит. Џьумбер Гәаԥиа амедицинатә усзуҩцәа дрыдныҳәало ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит рнапы злаку имариам аус аҿы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.